Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bername hewê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin. Va roja jî de em radibîn mêvan der kesanek yan çend kesan e. Bo yekî li vêrî giftugoyek bête kirin. Çi ew giftugoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî wekî ku mew hewe ji van et gelê ku du ku her 15 roja carekê mamostayê zor berêz mamosta Mela Reşîd Sigêrî endamê Yeketiya Zanayên Îslamê li cîhanê em mêvan dikeyn. Ev rûke jî wekî me ji van et gel hewe me mêvan kiriye li fêrê sebaret babetekî taybet ku babetê ev rûke anehiya xwedî dê girêdayî bîtin ib xandinê id Îslamê de. Îslamê çawa berê mirova daye xandinê? Îslamê cudahiyek kiriye navbeyna kesê misilman û kesê xeyrî misilman ku bixwînîtin û di heman dem de em dê behsê hindî keyn heger kesan bû xandevan çil jiyana wî tête gorîn, çawa çavêt wî vedibin eve bû jiyanê û çawa dizanît ku eve bû wî ye û ev tişte iş wî ye. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va anehiya Xwedê ev rûke dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin. Hînên hêja jî şêm reya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê bi me bikin. Sebaret babetî, her pirsyara hewe hebîtin dihête gengeşekirin. Mamosta, destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava, ev rû bo êvara badîna. Xwedam xêr bî, selamet Zor zor spas. Mamosta em dê behsê hin dikin ka Îslamê çawa behs yan berê mirova daye xandinê. Gotî çi bikin, gotiye çi bikin, çawa bixwînin, qesta kîrê bikin bo xandinê, çawa xandinê nav xwe da belave bikin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خود تعالى وقت اف إنسان چكري اف إنسان بجلك تشتا الجوانب طبعا بتركيب كري ويچكري. اولی خود تعالی وقت انسان چه کری اش ماده چه کر کو آخه. انسان وقتی چه کری الاخه هنگی آخ ای بی قیمت بی. بس پشت اینکه خود تعالی قیمت دایه وقتی روح دایه. طبعا وقتی روح دایه جی ایکش مستلزمات روحی عقله. اوه بو ما بیان بی که اف انسانه و هات که لگدان و ترکیب کرن سه تشتت سرک. یکیش في ماده که جسده و یکی دی روحه و یدی عقله. هنگی که جسده طبیعی پیوستی غذای خویه، پیوستی وی تشتیه وکو اف جسده اف ماده پیت مینید کو خارن و خارن. هنگی که روحه او جي محتاج غذاء خويا، لازم او غذاء ببيت طبعا توفير كرن. او جي ايمانا بخالق ويا او او داي و او دي مريني و او دي ركتبه و دي حساب ديالك. هنگی که عقل او جي محتاج غذاء خويا، محتاج وی غذائية يا خود تعالى طبعا فياي انسان توفير كتبو. او چه او جي طبعا خواندنه، علمه، كتابة. برنده که تو برای خوب ده بگه به انسان منصف، یعنی علماء غربی، فلاسفه غربی، بیشتر که تو هیرک برای خوب ده، یعنی دین اسلام، اوی دین اسلام فقط یعنی الوی انسانی گهشتی و فقط الوی انسانی خواستی، اوان هر سه یعنی نوع غذایی بو توفیر کرد. یعنی اگر تو برای خوب ده هندك اديان هنا بجوه فقط او الجانب الروحي ده تشت دنيا خل طبعا حرام كت جسدي او تخيتا عذابه. شبتي مثلا نصارى العصور الوسطى ده برای خود ده هر انساني وكو مثلا كان مثال بو تقوى قلت فلان كس راهب ابراهام تقريبا 50 ساله سريخو نششت. اذا نفى تقوى كمظنه. ایکی بحث کن بیجن سه سالا کفته برکه که یعنی آوا پیز دا یعنی پیش یا میشا لقل دان گوتی اوه تقوی که گلا کمازنه. اوه چیه؟ اوه جانب روحی تا ویران کرد طبعا او کرد. اگه تو برای خوب ده دین یهودیت ده برای خود ده او فقط ولا تجدنهم احرص الناس على حياة او فقط عبادت جسدی کن تماما. بيجي علماء غربيت بيجيت اجرام بري خد دينا اول كتاب يوم الكتاب قراءة الكتاب. Ew kîtaba pêwîst û ya ezîm û ya hemû tiştê de muteweffir û bi dest însanî dikevît, kîtaba Xwedê ye ku Quran e, Ellezî la reybe fîh. Dê tu berê xwe deyê Xwedê Teala wesfê vê kîtabê kirî î gotî huden, wesfê wê kirî î gotî rehm, wesfê vê kîtabê kirî î gotî ruh, ve kezalike ewheyna îleyke ruhan, ruh behsê Quranê. Behsê Cibrîlî dikete wê Quranî nayê, navê wî jî kiriye ruh, ve nezele bihi ruhul emîn. Mane pê ew ev tiştê di vê Quranê de hatî ne bes canibê maddî, teb'an ew çareser diket an çareseriyê bo vedbîn teve an xîzayê maddî. Beynema yanî ew tiştê însan mihtac eqlen ve ruhen ve ceseden î di vê kîtabê de heyî. Îden ummul kîtab vê gavê li dinyayê de Quran e ku ew kîtaba pêwîst e însan bixwînît û ev Quran e wek ku teban Xwedê Teala firê kirî ne muellifekî wî telîf kiriye ne yê xerbî ye û ne yê ewropî ye û ne yê îranî ye û ne yê pakistanî ye muellifê wî Rebbul Xelq e ev aleme kê daye wî Quran keyne wî. Îden ev kîtaba henê ku Yewmul Kitabil Alemî em behs dikeyn, bi îtîrafa dijmina dibêjît ewwul kîtab li ser rûyê erdî pêwîst e însan îhtîmamê bidetê û bixwînît û hedim biket û têbigehît û emel pê biket û kar pê biket û temfîz biket kîtaba Xwedê Teala ye. Çimkî ev kîtaba henê ewwul 5 ayatê di Xwedê Teala firê kirîn di Quranê de, Îqra. Kelîmet Îqra mehna vê ummetê leqebek wergirt dibêjine vê leqebê Îqra, ummeta Îqra e. Ev ummete dike vê ummeta Îqra e. Her nefsa taban vê suretê de Ellezî alleme bil qelem tî fira behsê qelemî kir. Allemel însane ma lem ye'lem behsê ulûmê kewnî kir, ulûmê însanî kir, ulûmê têqenî kir, ulûmê heyatî kir, ulûmê tecrîbî kir yanî. Çimkî Quran wextê dibêjite pêxemberî Rabbî zîdnî îlmen, kelîmet îlmen vêre dibêne îsmul cins nahiya luxetê erebî ve. Yanî yeşmilu kullul ulûm. Negotiye Rabbî zîdnî el îlme ke muerrefe elîf lamê teahudî ku bizanî îlmekê mueyen e. Gote pêxemberê xwe qul Rabbî zîdnî îlmen hemû ulûmê tenê ke Xwedê Teala dibêjitê tu teleb ke ji Xwedê Teala. Heke tu berê xwe bideye Qur'ana pîroz dê temaşe keyê. 779 cara bes navê ilmî hatî tê de di Quranê de. Heke tu dabeş key ser suretê li Quranê her suretekê heft cara teban dêgehî tê ke navê ilmî yanî di Quranê de wê hatî. Bije heke em temaşe bikeyne yanî îslametkê dê berê xwe deynê îhtîmameka geleka mezin û zor ît daye yanî ilmî û xanê me gote te ev ayatê hatîn çend ayatê tenê Ew wol sehbet berî gotiye cîhadê bikin, berî gotiye nivêjê bikin, berî gotiye zîraetê bikin, berî gotiye rojê bigirin, berî gotiye he îqra. Çimkî ev e dergeheke wextê vebû. Bo çi îlm daîmen berê însanî didete întacî, berê însanî didete emelî, berê însanî didete tewhîda Xwedê Teala. Bo çi îslametkê de vê gavê îlm mehzûr niye? Bo çi îslametkê de vê gavê î vekirî qeyda eqlî? Zor îhtîmameka mezinî daye eqlî û wî got kî ilmî bixîne bû, çimkî însanê he wextê ev ilme xand, bica çi ilim bîn me gote te çi ilim bî bixî îlla dê bi Xwedê ve teb'an girê de dê rebta wî de Rebbil Alemîn ket. Îden îslametkê îhtîmameka zora mezinî daye xandinê heta ew esrê berî îslametkê nîsbeta wî esrî daye cahiliyetê dibêje esril cahiliye. Piştî îslametî hatî tu şê bê esrun nûr yanî ev dînê henê yanî rûnahî bo alemê teban vegirt û alem careke dike de. Eke tu muqarinekê bikey digel alema îslamî digel dînê îslamê û digel usûrul wusta mesela Ewropa dê temaşe keyê xîlalê 18 sala feqet el usûrul wusta bêjnê el usûrul muzlime Dibêjinê el qurûnul wusta yanî wez'ekê gelekî ew qurûnul wusta jî umrê wî hezar sal bîn teban Ewropa tê de jî bes dibêjin bes mudê yanî 17 sala ka kenîsê meselen ya wî demî çi bi serê ilmî û kîtabê û ulemayî ne. Yanî yek def'e mehakim teftîş ew ê te ku tabi'ê kenîsa Ewropî bije kenîsa katolîkî bît yanî ortodoksî bît an mecme'il kenaîsil alemî bes to vê gevê kenîsa katolîkî teban ew e ya hemiya mestir û setwa wê pitir e hemiya û nifûsê wan gelek mestir e yanî meqerrê wan Roma ye. Ewan mehakim teftîş biryara ewilî day 10220 alim. Emrê î'dama wan derçû, ew ê wekû îhtîmam kîtabê de û muellif û ulûmê tecribî û ulûmê dunyewî ew ê wekû îthbat kirî merkezîyeto yanî ku dibêjin şems erd kire kewkebek erd got ne ne merkezîyet erdî nîye erd zivrî dîf yanî rex û dûrê yanî heyvê. Evan însanê tenê Teb'an me gote te 10220 alim emrê wan derçû, ew in ewêt muellif, ewêt xwedan kîtab, çawa emrê wan derçû? Herqem bin nar, bihêna sotin bi agirî teb'an. Hemî jî ew alim bîne bêt wekû teb'an edmîxê wan û eqlê wan şiya miletekê bi rê ve bibet. Eger tu berê xwe bidê şeş hezarê dî û 6800ê dî, eydan ew mehakim û teftiş emrê derê xist, Ev muellifê te, ev xwedanê van kîtabê tenê, evê toka ev kîtabê ulûmê tecribî, heş 6800ê dî şenqen, hema wisa dê bi sêpêkê vekin. Eger te berê xwe de, bes muddê hevdeh sal e ha. Eger te berê xwe dabayê 97 hezarê dî teban hatine îdanekirin, her ew evê teban îhtîmam kîtabê da û ulûma da û zanîn zanistê de 97 hezarê dî muebbed hukum bîn. Û kîtabê wan meselan sûtin êkî ji wan ulemayê wan evê te ku taban muellifekê taban yê berketî bî. Kîtabê wî teqiyê wî bi tinê bêjin bayê 15 barê hêştirê an yê dewarî 15 bar kîtabê wî sûtin taban mehakim û teftîş yê Ewropa. Heke tu temaşe bike yê tebîî kîtabê dî 8000 kîtab taban wan sûtin. Vîca heke tu wê miqarnê bikey û ber berê xwe bideye îslamê û îslametiyê taban çawa berê xwe daye îslamê berê xwe daye ilmê. Dê tu temaşe key pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam me got jî 779 cara navê ilmî di Qur'anê de ye hatî û Xwedê Tealayî got ke pêxemberî qul we qul Rabbî zîdnî ilma nekîrê hemî taban ulûma û wê got pêxemberî bi xwe jî gotî talebul ilmî ferîda yanî xwendin ala kulli muslim eke got ba we muslîme rîwayetekê negotiye we muslîme bes gel ku got we muslim meşmûl e ya mê jî yanî jinkê jî Taleba ilmî Xwedê Tealayî ferz kirî ber vê çendê, vê gavê mecalekê ilmî de yanî nisbet bisilman e mecalekê ilmî de bije çi ilmî bît eger hat ew layen mutefewiq bî ser alema îslamî ser mujtema îslamî hemî ummeta îslamê dikevîte di gunhê de. Naçêbît layenek hebî ser riyê erdî evro mutefewiqtir bî ji alema îslamî. Fuqeha dibêjin ulema bêj eger hat û çû te dît layenek Xêr însanek mutefewiq bî bi kîtabetê û xwandinê û bi ilmê ê di ser alema îslamê ê di wî demî alema îslamê komplê ecmeîn dê kevîte di gunhê de bo çunkî wan dînê xwe peyrew nekiriye û dînê xwe tenfîz nekiriye. Mamosta cenabê te behsî xaleka geleka giring kir yanî heker hindekê dî zîrektir lê hatine li alema îslamî bizane wê gavê biserman hemî gunehbar in. Baş e. Çi we kiriye yan em bijîn çi bûye eger ku evrûke zanîn û zanyarî û ilm û pêşkeftina ilmî lawaz bibît. Me kesan hene bi navê alimên îslamê. Me ev Qur'ane heye û heta vê gavê nav me de. Me ev pêşkeftine heye boçî me dirust bi xwe bi kar neîna ku em bi xwe ilmê xwe, zanîn û zanyariyên xwe pê berfirehtir lê bikeyn. Yanî heta li hindek cara û hindek dîwana dihête gotin Ku hindek kes evrûke bi ilmê îslamê, bi zanîna îslamê, bi em bêjîn bi Quran û hedîs û heta dîmayê bi xwe gehiştînê, lê ew kesê bi navê bisermane, bi navê alimê îslamê, ew kese ew bûye evrûke ku li xelkî şêwandiye, ser li xelkî şêwandiye, nezanît vê bigirît yanî a dî bigirît. Boçî guneh bû hemiya, boçî guneh bû wî kesî nîne ew ê ku helgirê vê rîsalê bît. Roja hukmê îslamê gaîb bî ser kura erdî. Roja xîlafa îslamê tebîî berze bî û hukmê Quranê berze bî nav vê xelkî. Li wê rojê heta ev rojê dest pê kirî hezîme bû hezîmê, şikestin bû şikestinê, yanî texelluf dîf texellufê, nesaxî dîf nesaxî bo vê ummeta îslamê tê. Heke em muqarenekê bikeyn ser wan însanê wekû îslametî fehm kirî û emel pê kirî. Lê tu temaşekê Ulemayê Bisirmana yê ewilî dê temaşekê yê yanî ewan hind îhtîmam da kîtabê û xwandinê teban û zanistê û keda. Bêjit heta nan nedixwar. Palîk dixwar palîk. Bo gotî ma nanî dê pêbemînim dê gelek cî me îhtîmal e dê ez şêm tewfîra çend deqîqeka ke me ke palîka rûm bixwim zî dê daîrim ke de bo da kîtabê bixînim da. Teban e ulemayê îslamê teban terîxê temaşe bikê ewî nivîsî êkê porî kiriye debî mecalê wî nebîye. Yanî yanî hind îhtîmameka mezin teban îdaya ilmî û kîtabê û zanistê. Ulemayê Îslamê ê nivistî heta spêdê 21 careyî nav cihê xwe derkeftî rûnaya xwe hilkirî ew xatîra ilmî nivîsî careka dî çûye yanî ulemayê Îslamê heke tu berê xwe bideyê ê hatiye şiştin piştî mirina wî çi hatiye şiştin Ew qelemê wî bi qet'ey an devkî yanî ew dikirxe, ew pîşkê berdkef nîye. Nizam çend gwînîk teb'an kom bibîn. Wextê mirî gotê ava şiyara min bi wî germ ken û min pê bişon. Ava şiyara wî teb'an wî bermakê qelemê teb'an teb'an pê yanî şişt. Heke tu berê xwe bideye meselen alema îslamî ka çawa îhtîmam daye. Tu di berê xwe deyê. Di ehdê îslamî yanî yê wextê ser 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 dînê îslamê çunke de dê berê xwe de yê xelîfê bisirmana, hukamê bisirmana, rêberê bisirmana ev ê te ku îslametî peyrew dikir. Dê tu di berê xwe de yê wî demî tebîî camîatê teban yê reqem êk li dinyayê û yê twa ku hemî ulûm meselen tê de tê de xwendin ilmê tibbî, ilmê fîzyayî, ilmê kîmyawî. Tu dizanî ewil alim ew ê wekû çêkirî mi'tefe bi ziddê baranê ku tu bikeye ber xwe baran teb'an te nehêt alimekê meselen yê kîmyawî bî Cabir ibn Heyyan teb'an êkê telîfe kir kîtabek geleka bi qîmet gotê ez hez dikem tu wereqekê çêkey agir teb'an nesojît. Ewî pinte bi miadilatê kîmyawî wereqek çêkir wereqa avê te nav agirê nesot. Taban re'sen ew kîtaba xwe li ser wê taban nivîsî da ev e bo bînît yanê. Heke tu berê xwe bideyê mesela Ebû Reyhan el Beyrûnî ewwil fîzyaî l alemê taban ew e yê nav bisilman e. Heke tu berê xwe bideyê ewwil cerrah l alemê 200 alatê yanî ku cîrahê hingî digot nê digot newan el hecamûn yanî di wextî de Ewil însan teb'an ew bîn yê wek 200 alatê cîrahê yê tibbî defwî hebîn, ewî seretan îstîsal dikirin berî 1200 sala emelî dikirin eve teb'an bi sirman e. Heke tu berê xwe bideye meselen kîtaba Eba Bekr Razî dê berê xwe deye kîtabê El Hawî bi tenê bijlî qanûn bijlî keza 700 sala merci'ê camîatê Ewropî bîn, Nahiya yanî ilmê tibbî ve eke tu berê xwe bideyê bi hemû mecalata eke tu berê xwe bideyê ferîqê tibbî meselen dibêjinê Ebna û Mûsa bin Şakir teban sê mirov bîn xerîcê wê camîê bîn yê tu wekû xulefayê bisirmane danin dibêjinê Darul Hikme Darul Hikme teban li Bexda hate danan Darul Hikme camîeka alemî bî Milûkêt Ewropa rîsale firê dikir bo xelîfê bisirmana û dîmayêka rîsala xwe nivîsî digotinê xadîmukum melîku frenca. Me em hez dikin hîn van mirova ve ala re'sihim mesela weliyul ehed an mecmu'eke tullaba hîn teb'an meahid û camiatê xwe ew ê te ku yebithu nûre fil alem hîn teb'an qebûl kin. Berê xwe bidê wan çend îhtîmam da ilmî û kîtabê. Ewan wextê êxsîrêt Rûmê berdan, şer bî dayê min nebe, êxsîrêt Rûmê berdan, Rûmê digotê dê zêrî deyne we bi zîvî, got nê ne zêrî zîvî nedene me, gotê va, gotê mextûtata bidene me, kîtaba. Ewan berdan êxsîrêt wan bil mîat miqabil çend kîtaba, kîtabêt ilmî niye. Her wî zemanî Darul Hikme teb'an dirust bû û lê hatine danan teb'an heyat. Hey'et el-nesx û hey'et el-meselen behth û hey'et el-nizam çi tişt keve ulema taban îstîxdam kirin bes bi wê cami'ê dibêne Darul Hikme dibêjit ratibê wî du kêlû bî ratibê ustadê cami'ê Darul Hikme el-Cami'a el-Alemiyet wextê alema îslamê ratibê wî 12 defterê dolarî bî şehren. Ratibê dewarê wî sed û yanî defterek û nîvî bes ratibê wî dewarî ye û ustad lê siyar bî dikeve. Teb'an eve cizye wextê fala neşiyan meselen cizyê biden de bêjtê cizyê neden bînin kîtaba me bînin. Ewî fîreq çêkirin alema îslamî û berdane bi dinyayê ve. Teb'an çûne Rûmê, çûme Hindê, çûne meselen Îranê, heta çûne Îranê hinde sanadîq îna hinde kîtab tê de bîn av çû bê rizî bêhn lê tat. Hatin salekê mane pê ve dane be rojê heta welê kirîn ke bi şên bixwînin. Û taban tercûme kirin bo taban luxetê erebî. Mutercim hebîn wextê alema îslamî de. Ev mutercimê he gotî her însanekî kîtabekê tercûme biket weznê wî zêrî dê deynê. Vêje kitêba tibbî biyaye, kîmyayî biyaye, fîzyayî ba ka çi new ilmê be. Ew do kîtabê tercûme ket ke bi wereqangî jî taban ya stîl bî de dayn te ber serkê tu re zêre xêlî de îhtîmale du kîloyê zêrî diçû ber. Emir derçû ya gotê be. Emir derçû her wî demî Her alimê wek ku muellifekê kîtabekê neçêke, telîf neket, rizqê wî dê lê birîn û em yê dî teb'en nanî nadeynê û ratibî teb'en em nadeynê. Û her hosa tu temaşe bikê mektebatê tu wan, tu pişikî behsê hindek hewadîsa ken ka îslam dikê çawa îhtîmam daye. Bije ew sohbeta te kirî te gotî hindek hene bige bê ulema û keda. Ew temsîla îslamê nakin. Îbn Ebbas dibêjî Dê wextek hêt hindek mirov dê rabin yetefeqehûne fîddîn, dê çin dînî xwînin, ilmê şer'î de şaşkeke wekî bikene serê xwe û ebayekê bikene. Ew hedef wan pê dinya ye. Ev însanê tenê bazirganiyê bi dinyayê dikin. Berexnê wextê sual Îmamê Malik hatiye kirin, gotê men humus sefele fîddunya? Got ellezîne yutacirûne bîdînihim lidunyahum. Es-sefele Wî însanê safil kîşk e, ew mela ye, ew alim e, ew zana ye, wekû bi vî ilmî bi vî şaşkê xwe pê digehînî te wan e wî însanê wekû yanî berîka wî pare tê de, an xwedan biryar an xwedan sulte xwe digehîn te wê de tiştekê bide tê. Gotê ev e mîne sefel e, kes van teban safiltir û saqittir nîye. Bes yê wan saqittir û sefelet û sefele kîşk in, ew in yê dînê xwe li dest den Bû dinya hindekê dî. Gelek însanî hey meselen mela ye, alim e, têrê naxwe dijî, çi nabenê, bes dînê xwe yî dest day, meddah e bo hindek însanê dî. Eve sefeletu sefele ne. Bije Îbn Ebbas çi dibêjî? Dibêjî ev însanê tenê dibêjî dê ilmê xwe fêr keyn, dê çi lêkê ilmê? Dibêjî dê çîne dev umera. Nusîbu min dunyahum me ne'tezzu bi dînina. Dê dinyayê ji dest xwe beynên û dê mirovên ezîz jî bin, dê îftîxarê bi dînê xwe dikin. Ew dibêjit heyhat e heyhat. Wextê tu çûye defû însanê he, te dinyawî bi dest xwe veyîna, ew muqabilî dînê te ye, î'tîzaz te namînît, îzzet te namînît, tu temsîla îslamê nakeyî, heyat ser milê te nayê avakirin temamen. Wextê tu gehiştiye dinya xwe defû însanî, Tu şiûrê neke te îzzetek dê mînî tu îzzet namînî ebeden. Mamosta em da vê peywendî wergîn ji mêj e birader ser hêlê. Kak Barzan fermû bibûre tu mal ser hêlê. Ser çavêd min bibûre. Dest xweş bo cenabet dest xweş bo tewre ciwana bi xêratirîn wa kem hatê ji xweş be wede sê pisyarê çi lê dekem. Ser çavê min. Hem sebaret be sebaret be dîna hem be sebaret be emroy لە کوردستانە کە سەبارەت بە خوێندنە. یەکەمیان من لە قسەیەکی ئیمام عەلیە وابزانم بیستمە ئەڵێ لە وشەیەکی بەس بسم اللە 77 بار پێشترە تۆ لێ بار دەکەی بەس لە وشەی بسم اللە. ئایا ئەمڕۆ عولەمای ئیسلامی بە گشتی بە عام ئەوش وەکو مامۆستایەکی ئاینی ئایا ئەمەم چۆن بۆ ڕوون دەکاتەوە ئەمڕۆ کە عولەما لە دنیایە عولەمای ئیسلامیە بە دوای ئەو قسەی ئیمام عەلیە ئەچن لە وشەیەکی 77 باری عوشتری لێ بار دەکەی ئەمڕۆ کە زۆر بەداخەوە هەر مامۆستایەکی ئاینیە لەسەر مینبەرە بە شێوەیەکی ترە بۆ خەڵک ڕوونی ئەکاتەوە ئەمە لە لایەکە. پرسیارێ ئەز تێنەگەشتم کاک بارزان ئەز حەز کەم تو بکورتی بوو من دوبارە کەی حەقیقەت نزانم بەر من گەلەک ئاویتی بوو. باشە کاک بلبل ئەڵێم ئیمام ئیمام عەلی لە. بەلێ. پرسیاری من ئەوەیە ئیمام عەلی لە قسەیشیا ئەڵێ بەس لە وشەی بسم اللە بەس لە وشەی بسم اللە 77 بار حشتری کتێبی لێ دروست دەبێ. بەلێ. ئەمڕۆ کە زۆر بەداخەوە مامۆستایانی ئاینی بە یەک وشێکە بۆ خەلک ڕوونی ئەکەنەوە ئەیە هەتا چەندە عولەمای ئیسلامی ئەم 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 وشەیە بە ڕاست دەزانێ وەکو مامۆستایەکی ئەمڕۆ کە لە تەوەرەکەی تۆیە هەتا چەند بە ڕاستە ئەیزانێت لەگەر قسەی ئیمام عەلیە لەگەر قسەی ئیمام عەلیە لە بۆ ئەمڕۆی مامۆستایەکانی ئاینیە پرسیاری دووەمم ئایا وەکو وەکو ئەمڕۆ کە لە کوردستان مەسەلەن لە زانکۆیەکان ئەبینین مەسەلەن بۆ من هەر کەسێک بە شێوەیەکە ئەیخوێنێت مەبەستم خوێندنەکە یەک سیستەمە بەڵام هەر کەسێک بە جۆرە شتێک بە جۆرە عەقڵێکە دێتە ناو وشەی ناو زانکۆیەکانە ئایا هەتا چەند کاریگەری لە لە عەقڵی مرۆڤا ئەبێت مەعنەویاتی مرۆڤا دابەزێنێت یان مەعلومات عەقڵیەتیان مرۆڤ یانی تۆ تەماشا دەکەی کوڕێک بە قەد و ڕێبازێک بۆ نمونە بە چوار گەڵا یان بە پێنج وەرەقە یان بە شەش وەرەقە دێت بۆ ناو زانکۆ کەسێکی فەقیر و هەژارە لە ڕووی فکریەوە ئایا مەعنەویاتی دانابەزێت بۆ خوێندن. ئەمە دەم دو پرسیارە ئەگەر بۆ مامۆستای ئاینی ئەگەر تۆ زۆر. لە من تێگەشتبی مەمنون دەبم. پرسیارە ئەولی هند ئەس تێ نەگەشم لێ هندی بشێم دگەین مە مامۆستا نزانم مامۆستا بەحسی ئیمامی عەلی کرد و پەیڤەکی حەقیقەت هند نەما الهزرا من بێشتن بۆچی حەتا ڤێگاڤێ زانایان ئیسلامێ نەشیانە ئەوە کو ئیمامی عەلی گوتی بدرستاهی بۆ خەلکی ڕوون کەن ئەز بێژم بەحسێ پەیڤا بسم اللە بۆ یەعنی گوتی هەکەر وێ پەیڤێ ئەم بکەینە کیتاب و پشتا حێشترا بارکەین دێ چەند بارێن ئەم بێژین پەرتووکا لێ چێ بن. تو بێژی وەکی کو جەنابێ تە بەحسێ مامۆستایێت ئاینی کرد بەلکو ئەڤە تەمثیل ئاینی ئیسلامی ناکەن هەکەر ڕوون کرنەکێ بوو کاک بارزانی بدە سەر. بخو عالەما ئیسلامی نەقلە دژی من گوتەتە ڕوژا البن تیژنک و ڕووناهیا ئیسلامێ چوون تەمامەن قادە بین و سادە بین و مەزن بین و ڕێبەر بین و یەعنی ئینسانێت ناجح بین و متفوق بین بفهمی طبعا بوارەکی بەس پشتی مگوتە حکم ئیسلامی یە قورئانی طبعا نەموایە ناڤی خەلکی دا خاصەتەن عالەما ئیسلامی بە هەموو بوارا بە کەفتی وێران بووی چونکی مبتلی بین طبعا مجموعەکە حەفنەکە دکتاتۆرا مسلط بین سەر جەسەدێ بێ ئومەتە جریح ئەو طبعا ناهێلن مەجالی نادەنێ طبعا ڕێکێ نادەنێ مهلەتێ نادەنێ کە ئینسان فشێت خودان مەشروع بیت تو بوالکە بگەوێ یەک ملیون ئەدمیغە عالەما ئیسلامیت ڕەبین ئین چن حقولت غەربی دا شورت کرد طبعا طبعا ئەف ناڤە بۆ غەربی بگەوێ درست بوو یەک ملیون ئەدمیغە یعنی عەقل ات عالەما ئیسلامی نەشێن پێ ناوستن یعنی ئەو مەشروعی خو طبعا بەنە سەری ئەگەر تو بەرێ خو بدەیە مەسەلەن من ناحیە علمی بدە بەرێ خو بدەین هو مثلا دیراسەکە حدیث من وێ بەرێ خو دایە الامریکا یعنی الامریکا بگەێ طبعا عالەمە گوت بێژن قیبلە عالەم یە من ناحیە مادی بە فەردێ وێ طبعا ساڵانە یەک ساڵ حتا 17 کتابت خوینیت یعنی یەک فەرد. یەک کەس. یەک کەس بەلی ئە معدل طبعا یە بەریتانی مثلا گو 12 کتابە طبعا خوینیت عالەما ئیسلامی بەرپەڕێکێ تخوینیت یعنی معدل بەرپەڕێکێ وەرە ئومەتۆ ئیقرا ئەبە چ بسەرێ ڤێ ئومەتی هات ئەبە هەمی نەتیجێ ئەڤێ دکتاتۆریەتێ و ڤێ طبعا حوکمێ یعنی ئیستبدادی ئەوێ وەکو تەبیعی ڕێک لە هەموو تشتا گرتی تو تزانی نهو نسبەت عالەما ئیسلامی تو تزانی چەند ئەرض هەیە بەس هەموو بۆ زیراعەتی زیراعەتی دو ملیار هێکتار نهو عالەما ئیسلامی دو ملیار هێکتار هەیە ئەرض ئەگەر بهێتە چاندن تەبیعی سکانێ ئەرضی دو جار سێ جار هەنگیوێ طبعا بەس دێ ئەوە ئەو دێشێت خودان کەت تزانی دنیای هەمیە چەند هێکتار هەیە یە زیراعەتی سێ ملیار و نیف سێ ملیار و نیف دنیای هەمیە ئەوروپا بە ئەمریکا بە ئاسیا بە طبعا سێ ملیار و نیف ئەرضی هەی للزراعە هێکتار تزانی عالەما ئیسلامی بتنێ دو ملیار هێکتار ترش نیڤەیە. بەلێ بەلێ پتنێ تزانی حتا نکە چەند تێتە یعنی بکارهینان و چەند تێتە چاندن 242 ملیون فقط 242 ملیون طبعا کیلومتر بێژە ملیارێک و نێزیکی طبیعی هەسەدا بگەبێت ماینە هوسا تیادی یعنی ناهێتە ئەو کردن تو کە تەماشا بکەی ئەو سەیدا طبعا وەختی بەحس کە ڕاست بێژی دە بەس ڤێگاڤێ چونکی ئیسلام طبعا نەت ساحێدایە چونکی ئیسلام حکمی ناکەت چونکی ئیسلام بازرگانیە چونکی ئیسلام قوانینێ توێ کار پێناهێنێت کردن چونکی ئیسلامەتی ڤێگاڤێ یا غایبە فەلبەر ڤێ چەندێ ئەف نەکەبات و ئەف مەسائیب و ئەف نەخوشیەتە طبعا یەک دیفێکی هنگیژی ئیمام مالک بێژیت ئەولێ ڤێ ئومەتێ درست نابیت و ڕیادێ ناوەرگریت و بقوت ناکەویت و بهێز ناکەویت ئیلا بوی سەبەبی یە وەکو دەسپێکێ پێ بقوت کەفتی پێ بهێز کەفتی و ڕیادە و قیادە بەشەری کری 13 قەرن و نیڤا بێ منازع و باعتراف عالەمێ بدایەتێ ڤێ ئومەتێ چاوە تەقەدوم کرد چاوە بە هەموو مەیادینا خەلک دیف خۆرا تێرە البروێ چونکی سەر ئیسلامێ بین سەر نظام ئیسلامێ بین چونکی حکمی قورئانێ بەرزە طبعا نەببین حدیثەکەیەت بێژیت وەختێک دێتە بە إن القرآن والسلطان سيفترقان. حتى عالم إسلامي يعني. قرآن والسلطان دي ليك ببن يعني علاقته پەیوەندی پێک نامێنن بيشتا أمة إسلامي خب قرآن بقى تكونوا مع القرآن ولا تكونوا مع السلطان. بس مع الأسف أمات الشعب دائما بقى مقوتة مال ودنيا ومناصب وبلا وتشتيها تأثيرك مازن تزاني بين مالي ومناصب وبلا ستايا قالك إنسان يتشماندي. Û qîmet û biha bû nehêlaye î hatiye kirîn fî sûqîn nexase însaneke yanî xwe xwe danî însan jî basî tê te taban kirîn. Eke em berê xwe bideynê temaşe bikeyne îslametkê. Me gote te îslametkê çawa îhtîmameka êkcar zor taban daye ilmî û daye kîtabê û daye zanistê û di wî demî ewan qiyada beşerî dikir Ew wî demî teban wan çawa xîtab gel alemê xelîfê bisilmana melikê Rûmê, melikê Ewropa. Rîsalek bi firê kir gotê ew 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 melîka berî min jinik bî, cizye da te. Bes vê gavê ez bîme melîka cizye nademe te û lazim tu bidey. Ewî çawa cewaba wî da? Îne gotî min emîril mu'minîne îla kelbi Rûm. Nefsa Rîsale gotî El cewabu setera, cewabê dê bîne ke xwe da. Taban firê kirê girt, melikê Romê girt îna, nizam 150 kêlo zêrî heta piştengî berda. Gotê te hecmê xwe zaniye ke de. Eve Ebu Ubeyde ibn Cerrah wextê Rîsalekê firê dike bi hakimê Îlye, hakimil Quds yanî Îlye yanî Quds. Wextê dibêjî tê yan dê serê xwe çemînî bo vê Îslamê, yan dê cizyê dey, yan jî xwe berhev ke, Leateytuk, ez dihêm bo te, ateytuke bi qewmin yuhibbûne el-mewte kema tuhibbu ente we qewmuke lehmel xinzîrî wel xemre. Em dê wisa. Taban re'sen teslîm bû, îstîslam bû xilas. Çimkî îslametî quweta wê û hêza wê alemê dizanî yanî yanî ya çawa ye. Û ew hêz û ew quwet û ew selah hemî bi dînî be bî taban bê Quranê be bî bê. Eger tu berê xwe bideye meselen hadîseyê Hadîse mu'sif terîxê de yê tekrar bin yanî. Êkî ji wan heke tu berê xwe bide yê wextê ser alema îslamî de hatî Hûlak û Tatar. Tatar taban Mexûl qewmekê mutewehhiş in. Delîl la yeqreûne we la yektubûn. Wextê ser de hatîn û alema îslamî neşiya bergiriyê û dîfa'ê li xwe ye boçî neşiya? El-Musta'sim Billah axir xelîfê dewleta Ebbasî, taban dewleta Ebbasî jî el-Ehd el-Ewwel dewleteka bi quwet bî. Fransa wan îhtîlal kir. Berî wan dewleta Emewî eqwa dewlet bî di alemê de. Eqwa dewlet Ewropa, Espanya wan vekir. Îftih yanî bêjnê Endulus piştî. Taban wextê ew hûla ku hatî boçî şiya hudûdê bisilmana bezînît. Hakimê bisilmana bî gendelçî. Hakimê bisilman El-Musta'sim Billah bî aşiqê dînara û dolara û ka umla hingî çi ye, ewî re'sen yanî bi xwe mal kom kir. Mal kom kir û miletê xwe hêla. Dizî li miletê xwe kir, miletê xwe talan kir, malê miletê hemî ramalî, hîsab bo kesê nekir, ceyş hemî tesrîh kir, nehêla îlla hindek heres rex û dûrê dixwe bes bo yanî umûrê dixwe. Ê tu dewletî dê gavê alem berê wan îl te tu çawa hû dikê he? Îbnul Elqemî wezîrê wî şîa bî re'sen rîsale bo hewla ku fere kir, gotê kerem bike sehbet muntehî bû, eve neman ew bi silmanê tu weko eve gendeliyê û ma vî mes'ûlî vê sultê viyana wan bo malî îbadetê wan bo malî dizî û ramalîna wan bo malê miletê mîzanî were sehbetan muntehî bî xilas. Taban wextê bi ser de hatiye xar. Taban kiret gûnî ke de pêna kuşt yanî pêna kuşt ew ew xelîfe. Bes wî bî sebebê gendeliya wî bî çi? Bes tu temaşe ke vê hadîsê. Berê xwe bidê 10 milyon kîtab evêt wekû cihûdê bisilmana di xîlalê 600 sala enamîlê wan nivîsîn 10 milyon ulema dibên pitir havê dine şetî. Cisir çêkirin cisir taban hespê wan ser derbaz bin ser kitêb ser kitêba. Havêne yanî Dîcleyê de çend 10,000 ew 10 milyon kîtab taban. Wê wextî sehbet taban muntehî bî û keda. Û 2 milyon însan jî dane kuştin û keda. Bije me behsê kîtabê kir. Were 10 milyon kîtab alema îslamî yanî ev hemî enamilê bisilman ew. Zor car. Mamosta em dê vê peywendî wergîn û dê çîne navberê vegerne be. Belê kak Tariq êvar baş. Kak Tariq fermo. Alo. Êvar baş kak Tariq. Dem baş. Baştir se serê min. Destxweşî li mêvanê dike se serê min. Zor zor spas. Zor spas kak Tariq. Bes çinê bir destxweşî li mêvanê de dekem. Destxweşî. Zor zor spas memnûnê cenabê te me. Belê bînên hêja dê çîne vê navberê dê vegirne me bo temamiya bernameyê. Gel me bin em gel weyne. Bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Belê, vegerên heve bû timamiyê. Mamosta bîtin vê gavê bînerê me ew ê li pê ber şaşê dibêjî ten. Yanî me divêt bixwînîn, me divêt fêr bibîn, me divêt pêş bikevîn, me divêt bawernama bi dest xwe ve bînîn. Yanî her tiştek em bêjîn pêngav pêngav e. Lê wekî kak Barzanî gotî, wextê ev rûke Xwendin bo pare, kesanekî pê çêdibît bixwînît, biçîte zankoa, biçîte heta qonaxên destpêkî yên xwendinê. Lê wextê bo pare, cudahî keftê, evî pê çêdibît, yê dî pê çênabît û hetmen min heza hey, wextê min hez hebît dê şiyan jî harî min ketin, yanî ez dê şêm xwe pêş êxim. Baş e wê gavê xelk çi biket, berê xwe bidete kîrê heker xwendin jî evrûke bû bazirganiyet. Ev xwe ilim lazim bihête dan yanî bê bê muqabil. Ew eger tu berê xwe bideye meselen alema îslamî tê temaşekê yê bedla ilmî û dana ilmî û tewfîr kirina teban ilmî lazim teban î belaş bît û lazim bê pare bît. Ev însanê bazirganiyê ê bi ilmî diket û bi zanistê diket û bi teban van ewa diket. Ew însan tebîî ne di mesleheta miletê xwe de ye. Ew însanî kiryarekê diket wî wextî ê bi dijî mesleheta miletê xwe û bi dijî şe'bê xwe û bi dijî heta dî mayî ket. Belê mamosta bûre ez bawerê me dengê ewê dî bû dê çîne ev navberê û berdengî xeleleke em dê vegerneve. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Biborin kêşeyeka dengî hebû. Mamosta em dê timamiyê deynê me behsê hindê kir ku heker xwendin jî bo bazirganî yanî kesan hene evrûke vêtin bixwînin lê Jiyana wî hind pare û hind dahate dest de danîne biçît bixwînît neşêt zarokêt xwe firêkete em bijîn wa cihên xwendinê yên pêşkeftî ku bibine kesanên pêşkeftî û kesanên rêber û em bêjîn kesanên kêrxwehatî di her biwarên jiyanê de. Wî haletî xelk qesta kîrê bike, dergehê kîrê biqotî, çi biketin? Me gote te musîbeta me musîbetul mesaîb ya vê gavê em tê de alema îslamî ew e. Ew hefne ne yê bi govê hukmî li alema îslamî dikin. Taban hemî tişt rûxand, hemî tişt bin bir, hemî tişt tebîî wêran kir, hemî tişt tebîî wekî xwe nayêla. We îlla ilim lazim bihête dan, bihête wergir hukmet, dewlet ew lazim para bidet, ew lazim mesrefî biket. Heta xelk bixwînît. Belê ew bînayetî dirist diket. Ew yanî muhefîzata didet heta ev dersêt xisûsî mefrûd e bihêne men'ekirin heta dersêt xisûsî heram e. Baş e tu wextê alemê fêr dikey. Mamosta dersêt xisûsî heram e dibît evrûke gelek vê gavê guh li me bin. Heram e dersêt xisûsî. Boçî heram e bo? Çimkî ew însanê wekû çît meselan sefê ve tebîî ew wisa xwe nawestînît wextê ew îstîqbala alemê diket û pare teban lê werdigirît. Mefrûd ew e, teban bije sebeb Her ew mamosta dişte cihekê dî, belê belê. Sebet lazim tu wî însanî tê bigehînî wextê tu di sefê de. Wextê di sefê de hema bes tu biborînî, teban wî wextî, wextê tê te dev te mal, ji ber heta tebîbî, wextê misteşiva yek çi te dev, teban îhtîmamê teban nade te wî însanê. Wextê çi te îyada wî, dê pitir îhtîmamê de tê. Ev e xelel e. Ev e xelel e li vî însanî. Naçê bît bazirganî di îslame dikê de dibêjît eke hukam, eke desthilat, Eke rêberê mileta bûne bazirgan û bûne ticar, vija tîcaret hemû tiştekî kir. Heta min gote te bi ruha alemê be, heta bi heyata alemê be, heta bi musteşfeyata be, dike beyteyn musteşfeyatê hindek însanan e. Taban însanekî mutterre wî mihtac e dê çît emeliyê ket, taban meblexekî bahil taban dê lê stîn dikeve. Ev e niyet îslametkê de ew însanê weko yanî hukum lepa da û biryar lepa da û desthelal lepa da. Eger hat û çû te dît bazirganî kir tiştekê ji van, wî wextî şer'iyeta wî namînît. Lazim milet bêjtê stop rast e, ev tiştê tu dikey xilas bû. Çimkî gel ku yanî hikûmet û desthilat bîne bazirgan û bazirgan gel miletê xwe teb'an kir bi van tiştê tenê me gote te bi ilmî, bi sihetê, bi hemî tiştê tenê ev însanê yanî wî wextî Bêjît wextê mesûl û belpirs û mezin û desthilat bîne ticar, bêje her new'ekê ticaretê bît, bêjît efsedul hukme we ticarete me'an. Wî wextî ew dê mala xwe jî wêran ken, mala miletê xwe jî dê wêran ken, hukmî jî dê fesidînin û teb'an ticaretê jî dê fesidînin, hemî tişta dê bene li bin sifrê de. Fe em behsê îslametkê dikin, îslametî tebî'î detê. Yanî ew tewfîr diket, ew taban tînte wicûdê, ew ke însan yanî ne ku pare meselen dê pare şinê ku tu nexê. Eve lazim bihête yanî dan, bihête dan hikûmet tewfîr biket. Ma hikûmet bêjinê ez siyasat raşîde fî dewle çi ye? Siyasat raşîde fî dewle û îteyne siyasat xatîe. Ew ê ta ku mala wan jî wêran bît ya miletî siyaset raşî de lazim însan ser biçît hukimran ew e. Ewlen meyteyn daruratul xems îslametiyê de lazim tu parêzî. Hukum lazim parêzî. Dînê alemê, taban dînê alemê dê çawa hête paristin? Exlaqê alemê dê têde paristin. Dê ilm taban hête wesaîlêt ilmî dê bo vî xelkê he taban mutewefir bin heta ew bişêt meselen ilmî bixînî zanist Def însanî taban peyda bît. Malê alemê dihête parastin, dînê alemê dihête parastin, eradê alemê dihête parastin, mesalihêt alemê dihête parastin. Teserrufatêt hukamat îslamê li te de menûtun bil meslehel amme. Mesleha amme çi dixwazî di vê gavê? Dixwazî tu medresê yanî xwandingehê, kulliyê, mehedê tu mesrefî lêkey alemê rakêşiyê de miletê te Taban wergirî di vî xîdayê henê lazim tu yanî eve êkiş wacîbatê mesleheta hemiya mesrê ye di nav mujtemeyê. Pêwîst e dewlet taban pê re be. Vêca ev însanê bazirganiyê dike van tiştê tenê tebî ew însanî dînî Xwedê ye. Mamosta heker hat û xandin em bêjîn kefte di qonaxên herî bilind de xelkekê xand xelkek wextê xand tebîî dê fêr bît dê zana bît dê şareza bît her êk dê bîte tiştekit em bêjîn di warê xwe de. Civak çi lê têt? Heker civakekê xandeva çêbû, çi xweşî çêdibît, çi nîmet çêdibît û di heman dem de mê kurtî behsê wê jî keyîn, xandevan û nexandevan li def Rebbil Alemînê di mîzana axretê de çi ferqî di gelê de heye? Însanê xandevan tebîî ew însanê weko xwe fêlî ilmî dike, me gote te ulûm jî du beş in. Ê hey ilm û şer'a ew ilmê mutealliq bi êkatiya Xwedê ve û niyasîna Xwedê ve û ulûmê şerîetê ve û yanî ka tu çawa heyata xwe teban bi rê ve dibênî ulûm şerîa. Ew teban wacib in însan vî ilmê he teban wergirît û emel pê biket û teban xwe fêr ketê. Û me me hey jî muqabilî wê ulûmê heyatî me bîdayetê de got ulûmê heyatî ew e Ew tiştin, ew ulûmin yê wekû însan pêwîst dinyawî, yanî ilmul sînaa ye, ilmul kêmîya, ilmul fîzya ye, ilmul tib e, ilmul cîlocî ye, ilmul felek e, eve ferd û kîfaî ne ser ummeta îslamê lazim evan eger hemû jî vî ilmî nezanin lazim hindek nav wan de rab bin ku teb'an evî ilmî hev zanin bo çimkî eve xizmeta dinyayê dikin, xizmeta heyata beşerî dikin û Xwedê Teala jî Tebîî dinya î danay bo vî însanî he, î kiriye mezraa bo vî însanî he, da bi şê dinya xwe jî pê ava ket. Û da bişêt evê dinyayê bikete qentara, bikete me'ber û bikete mezree teb'an bo axîretê jî. Ew civakê wekû ilm û zanist û ew teb'an defe bît, ew civak dê civakekî mutheqef bît. Civakek bît wî şikilî şiva meselen Ewropa bi nahiya ilmî bi nahiya min gote te hindek kîtaba dixînin. Tu temaşe bikê Ewropa meselen yanî bi nahiya madî ve em ne behsê exlaqî nakeyn û behsê heyata wan ya xas nakeyn û behsê cewanibek înhîlalê em nakeyn. Bes heke pêşkeftina hindek biyava de û zanîna wan. Temaşe bike meselen zanistê wan û ilmê wan û pêşketina wan Berê xwe bidê we çawa miletê xwe pêş ê xistiye bi nahiya heyata dinyayê ve. Ulûmê tîqenî, ulûmê tecrîbî, ulûmê te ku dibêjin yê heyatî ku çawa pêş ketîne. Î pêş dikeftîn ber vê çendê ev ilmê he, ev zaniste he, ev şebê he, şebekê waî ye, şebekê mutheqef e. Nahêlin diktator teban pêxwistayê wan danin. Nahêlin êk mafê wan bixwit. Ew seqafet û zanîna wan teban we'ya wan gehiştike wî asteyî Ew teyîda zalimî nakin, teyîda însanê fasit nakin, teyîda însanê xirab nakin. Bil'ekis însaneke ke rabî taban hudûdê xwe yanî tê perî û derbas bî, ew mirov dihête sizadan, dihête daxkirin, dihête berzekirin, dihête teqyîbkirin fîl mujtema. Te li ber vê çendê mujtemeyê xanvane, mujtemeyê taban munewwer, mujtemeyê zana, Tebîî ew dê zanî dinya xwe ava ket. Ew mesleheta xwe dê zanî dika kîrê ye. Li ber vê çendê me gote te ilm daîmen berê însanî bi Xwedê ve girê didet. Însan jî wextê bi Xwedê ve hate girêdan meselen yanî zanist û ilm û keda ew însan wî demî min gote te qebûl naket kes zulmê lê biket, qebûl naket ke neheqiyê lê ket, qebûl naket kes heqê wî bixwit, qebûl naket kes evî însanî îhane biket. Te li ber vê çendê zanist û ilm û keda Aha wisa mujtemeyê diguhurê teban. Berê xwe bide mujtemeyê cahilî berî îslametiyê ka çawa bû. Wextê îslametî hatî berê xwe bide wan guhurînê di ser wî mujtemeyî de hatî ka çawa hatine guhurîn ew mujteme. We'ya wan çi lê hat, fikirê wan çi lê hat, heta tefkîra wan teban hate guhurîn. Îden ilm û zanist û ulûmê dunyewî û ulemê yê şer'î eve pêwîst e, darûrî ye, yanî bisirman zor îhtîmameka mezin teban bidenê û teban Xwedê Teala mirovê alim, mirovê zana neqla dijî me behs kir, ê kiriye stêra heyatê, ê kiriye kewkeba erdî ka çawa yanî kewkeb li esmana ronahiyê diden bo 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 tariyatkê, aha wisa ilm û ulema lazim vî erdî de Mezderê îş'aê û ronahiyê bin bo xelkê xwe, bo miletê xwe, bo şe'bê xwe. Fe îden ilm û zanist û ew, eve ewa metlûb e di îslametiyê de û ew dev Xwedê Teala te got cezayê wan çi ye? Dibêjît fedlê alimî li ser însanê dî, qîmeta wî li ser însanê dî, bê şibetî heyvê ye û stêrê dî ka çawa heyv Yanî ronahiya wê alem pitir vedbîn tebe, bêjit aha wisa yanî nisbet alimî li dinyayê de aha wisa fedlê wî î mezin e bo, çimkî ew alim nîşa alemê dide di xîdayê ruhî, xîdayê eqlî nîşa dide ku dê çi wef însanê he teban bi rê ve çît û heyata xwe teban dê bi rê ve bet. Xwedê Teala fedlekê mezinî daye alimî. Bêjîtin ew însanê li dinyayê hemiya paktir û hemiya bijîntir û hemiya biqîmettir ew însanê ye wekû teban alim muteellim, rebbanî. Me neqladî jî got tebanî teyn alim bes ne rebbanî ne. Alim dunyewî ne, alim sû. Gelek xelk telefona me diket zor gazindê li mizgefta diket niho. Behsê mizgefta û ulema û dîn û heqiyê nebêjim. Taban nisbet min çilla pêk min de niye yanî vêga vê ez îcraatê bikem derbareyê mela. Di wextî de îhtîmala melumat te jî hebin layenekê gote min were be wezîrê ewqafê. Were be wezîrê ewqafê û gelek jî tekîd min kir. Bitalî min refz kir taban bes bitalî min gotê bile mişkîle niye bes min mercî teyne ez van her du merca dê bite bêjime ke hîn qebîl kin bire dê bime wezîr mişkîle niye gotî çi min gotê ewelen hingî muderaek van danayne ez dê rakem hemiya ebeden nenahêlim û hingî melayek nezanît îhtirama mînbera xwe bigirît û wê mînberê Taban îslamê ser teblî nake, ez dê men'a kem û ez dê în me xarê esla nakem hema nêzîkî mizgeftê bît. Îna gote ve dê bîte dê bîte musîbeteka mezin keda. Min gote îden ez taban neşêm kem, ne nakem yanî. Vija min bebe got keda, dê geveja ez dibêjim evî xelkî eger hat û çû ew mela mesîra wan keta lepê min, wî wextî ez dê bi we dirust dikem. Ez we nakem hêk li mînberê, wê mînberê îstixdam ket îlla ma yurdîllah. Bes wextê lapê min de nebîn niho, teba modê çilêkê. Ji gelek xelk telefonê diket, ev melayê wisa, ev mala modê çilêkên mela. Vêca alimê dînî, teban dewrê wî gelek e. Ulema dewrê wan şibetiyê enbiya ne. Enbiya ka çawa Xwedê Teala firê dikirin û kîtab gel firê dikirin û ummet hişyar dikirin û danane ser rê, aha dewrê ulema ew e. Bes ulemayê Rebbanî. Berhindê ew min gote te ew yanî hukmê îslamî me te yekî şibet Mihemed Fatih. Wextê wesiyet bo kurê xwe Bayezîd kirî gotî ya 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 îbnî gotî qerrîb el ulema hum qelbul umme bes ulemayet heqîqî ulemayet rebbanî ulemayet warisêt enbiya ewêt wekû peyrew dikin şerîetê Xwedê. Alim wextê peyrew kir şerîetê Xwedê destê xwe dirêj nake. Wextê Xêdgewî hatiye êkîş teban reîsêt Misirê bî hate Camiat Ezher alimekê rêniştiye dersa dibêjît Hemî pêşve rabîn û destê xwe bi qutan û xelkê dinya ye tu dibînî çiyane keda mala û keda ew ne li vî wî dersê xwe digote taban îna wî melikî gotî wellahî eve bû pêş min ve nerabî ve tiştekî xerîb e pa malaya jî neşê çi lê biket îna gotî here vî tîrkê para bidê zarfekê bidê da şerm kete ew ji derabî te ve min mêvanî teyn pêş me nerabîn îna wextê çûyî heresê wî ew tîrkê para daye ev wî alimê dînî gote ew çi ye gotê para ne wî bute firê dikirîn xêdgewî. Gotî here bêje wî ew ê destê xwe dirêj ke neşêt pê xwe dirêj ket. Here porêyî me nebê dê pê xwe dirêj ke. Pê wî dirêj kirî bî teban gotî ez narab me be. Alimê dînî ewwil tişt lazim teme'î nebît ma îndehu. Dilê wî neçîte wî tiştê dev zengînî dev mesûlî dev sultê keda. Wî wextî dê bîte warisê pêxemberî. Eger we kir xilas ew neşît wî karê. Zor e. Mamosta dayê min berev dîma hêkê ve çû heker bi kurtî cenabê te têbîniyek hebî tiştek hebî tu şeyî kerem key. Xwedê me behsê kîtabê kir îslametiyê de ka kîtab yanî çend e muhîm e. Me hadîsek min bi te got hadîse duê ez negehiştim bêje hedê bi te wê jî temam kem ke serê alema îslamî hatî û ka çend wan îhtîmam daye kîtabê. Çimkî kîtab muherrir e. Çimkî kîtab muhyî ye însanî sax diket. Çimkî îlim mujtema'a tê digehînî dikete mujtemaê waî. Dewleta Endulus 800 sala hukum dikir. 800 sala wan nivîsîn. 800 sala. Tebîî 800 sala Frenç neşan ser de bêne xwar. Çimkî ew mutemessik bîn dînî û mutemessik bîn şerîetî û mutemessik bîn heqiyê û mutemessik bîn avakirina miletê xwe gendelçî nebîn, mufsid nebîn, dizî nedikirin, însanê vî şikilî bîn. Axir tişt melikek lê muselet bî, reîsek lê muselet bî, desthelatek lê muselet bî, nê ew in ew tana wêran dikin, nê ew in mileta yanî têxin, nê ew in dinyayê wêran dikin. Ewî dest tavête eyn şibetî Mustehsimî ew ê wekû Bexda teslîm kirî du milyon 40 roja kuştin Hûlakû û 10 milyon kitêb havêdine avê de yanî sebeb çi bû? Sebeb mewqifê vî mesûlî bî çimkî şiûr bi mesûliyetê nedikir îbadetê para dikir keda. Eyn evî mirovê he jî wekir axir metaf ewî jî taban wekir ew bî heta nexledî jî me gote te Wextê dayika wî çi hedef gotî tu bû çi yariya bi hukmê û kursîkê dikeyî. Kursîk ne wê ye tu lehwê û le'bê û diziya û ramalê û ne tu bo dikê he. Mala wî carî tê de hebîn û muxennî tê de hebîn û lewçeyî tê de hebîn û fisq û fucûr tê de hebîn û qesrek bû jinka xwe ava kir jinka wî navê Remîke bî ya Spanî bû qesrek bû ava kir hinde milyon teban dînarê zêrî lê da. Hedîqe çêkir miskî bû jinka xwe dana bê tu bi çi dikeve. Gotî eve tu çi dikeyî, tu yê xwe întîhar dikeyî. Hingî ke hukm e, hingî ke sulte ye, eve niye, dê xwe tê bey. Nexê guhê xwe nedaye. Nê dibêjit sulte, sulte çi ye? Sulte ereqa şeytanî ye. Ew ê vexwe tu hişyar nabît îlla fî measkerîl mewta. Sulte yanî gel ku însanî vexa hişyar nabît îlla li wê lê. Îne vî însan hişyar nebû, wextê hişyar nebûy tebîî ew bî bi ser de hatine xwar Eyn welê kir 1 milyon kitab sahet Xernata sod 1 milyon kitab sahet Xerna sebeb ew ew jî girt û wextê nexledî jî me got wextê kiriye girî dayikê gotê ibkî ibkî misle nisai ala mulkin lem tuhafiz aleyhi misle ricalî kê girê sahbete Vêca kitab İslamet kê de aha wisa giringî pê day wisa muhtem e eger em vê gavê bizivirîne İslamê taban ew îhtîmam lazim pê bête de. Zor zor mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xoştivî zor spas bû bîneriya we ku hîn gel me bûn heta vê gavê. Zor zor spas bû stafê kariyê bernameyê Êvara Badînan ku herdem di gel me zehmetê diben. Heta muhîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em xatira we.